Ureuëng meu'en judi, apakah geumat langsong aneuk judi ataupun jinoe meulalui wasilah HP, Android, judi chip, geutigon-tigon HP ngon jaroe, nyan saban that ureuëng meu'en judi lagée ureuëng culok jaroe lam asoe dan darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis nyan neupeugah bahwa Rasulullah neupeusaban ureuëng meu'en judi ngon ureuëng pajoh sie bui. Nyan ureuëng meu'en judi aneuk-aneuk muda lam gampông, tuha peuet tuha lapan duek bak keudè kupi, meujeuem-jeuem, meujeuem-jeuem, saban that lagée ureuëng, yaitu culok jaroe lam asoe dan darah bui, saban that lagée ureuëng pajoh sie bui. Kan cukôp gét ureuëng meu'en judi, Teungku, kan? Cukôp gét, Teungku, lagée ureuëng teungoh khop-khop sie bui. Cukôp gét, Teungku. Nyang aneuk-aneuk muda bak keudè nyang meusapat 50, 40 bak keudè nyang na wifi. Poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 2, poh 3 sampai suboh. Nyan tiep-tiep saát jaroe lam asoe dan darah bui. Keu bui luwa teuh. Tajak u Medan, tapajoh bu bak warong. Ban ta-eu likot, tajak u mon, ta-eu na ulée bui meugantung. Ulak, langsong gisa keunoe u Aceh hana pajoh bu lé deh, ka deuk ka keudeuk. Keu sie bui luwa teuh, keu asoe bui luwa teuh, tapi tiep-tiep uroe tapajoh sie bui, tiep-tiep uroe taculok jaroe lam asoe dan darah bui. Soe nyang meu'en judi? Dalam tafsir Ibnu Katsir, hadis riwayat Imam Ahmad, neupeugah perumpamaan lé Rasulullah ureuëng nyang meu'en judi. Watée trok watée seumayang, geujak seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geupinah teupie HP siat geujak seumayang. Enteuk meu'en judi lom, gohlom geutaubat. Nyan perumpamaan ureuëng meu'en judi. Alheuh nyan jitueng ie seumayang, geujak seumayang. Watée jitueng ie seumayang nyan, Teungku, lahé ta-eu ie, ie lam kulah. Tapi hakikat droe jih nanoe dan darah bui. Meunyoe meunan, ureuëng meu'en judi watée geumeuwudhu ngon nanoe dan darah bui, kon ngon ie, Teungku. Ie bak lahé takalon dalam pandangan Allah, nanoe dan darah bui. Cukôp gét ngieng ureuëng meu'en judi. Asai teuh seumayang jeuet ngon nanoe ngon darah bui, ngon nanoe ngon darah bui, ngon nanoe ngon darah bui. Ho kayém meu'en judi, hai lôn lam utak nulông nyang kupeugah. Ka. Jinoe keu kafe beungéh. Ladôm-ladôm produk kafe hana jieb lé jinoe, produk kafe hana pakai lé. Boh ka lôn tanyong bak droeneuh, hai, nyang judi chip, atra kafe peue atra ureuëng chik nyan? Itanyoe beungéh keu kafe. Tiep-tiep uroe miliaran, miliaran, miliaran péng keu kafe keudeh. Pat kantô di Singapura, pat ata Cina laknatillah nyan. Ata Cina kafe paléh nyan, nyan. Program jih nyan. Itanyoe beungéh keu kafe, banci keu kafe, tiep-tiep uroe jok péng miliaran, miliaran keu kafe. Alheuh nyan péng nyang tajok nyan keu meutuah meu'en judi, icok saboh persen, jitumpok péng nyan untuk poh geutanyoe ureuëng Islam lom. Sama dengan ureuëng meu'en judi seunjata makan tuan. Ibeusapat péng persen keu meutuah untuk ipoh geutanyoe lom lé kafe, beumuphom. Ho droeneuh nyang raja ulah nyang RU. Laén carông na geuneuk pakai ulée dum-dum ho, tapi pakon bak judi nyan hana puléh-puléh bangai nyan. Lé bangai ngeut teungiek-ngiek peurangkeue rui babah lom. Keujeuet cit, jinoe tiep-tiep uroe neumeu'en judi, adak meuhabéh péng deungon beugöt. Adak meuhabéh péng manfaat na igoe-goe. Kiban habéh péng manfaat. Tapeugöt rumoh miliaran habéh, tanikmati. Tabloe moto meureutoh juta habéh, tanikmati. Tabloe Honda meureumploh juta habéh, tanikmati. Alheuh nyan, tabloe makanan, tanikmati. Alheuh nyan, sakét, tapeuubat sakét, habéh péng meusireutoh juta, tanikmati keuseuhatan. Reubah habéh péng teungku manfaat. Lé nyan tameuseudeukah, tiket syeuruga ka ipreh. Manfaat teungku, hana masalah. Lagée garéh lam agama. Nyoe lheueh habéh péng, laknat dan murka Allah lom. Nyoe nyang paleng bahaya teungku. Adak meuhabéh péng seunang Allah, hana ho ijak. Buka, mi. Keunan teuk lôn tanyong lom, inoe meutai lé mangat ukeue. Hai. Nyoe teumasok droe-droe nyoe nyang likot nyoe ci nyoe. Nyoe meunyoe na malam nyoe lé neudeungoe tapeugah meunoe barokon hana muphom lé tapeugah kai tamong lam utak, na meu'en lom biet-biet ulok-ulok. Biet ulok-ulok tu. Ulok-ulok. Ka. Umi, awak aneuk tanyoe ibloe paket 70 ribée. Imeu'en judi, nyan péng nyan iwoe keudeh Singapura keu Cina. Cina paléh nyan. Cina paléh. Ka. Jinoe tiep-tiep uroe péng jok keu kaphé keudeh. Sama dengan aneuk tanyoe sayang keu kaphé. Boh ka. Imeu'en judi sabe-sabe. Na lam kawan jak ureueng syik ka meuninggai. Mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai. Hai, teuntée gét that mak geutanyoe lam kubu nyan. Teuntée gét that yah lam kubu. Meugeujak beuet tanyameun meuseumayang meunan-meunan meutan. Kadang-kadang teungoh geuncok lé malaikat ideh. Pakon han tacok péng 70 ribée nyan takheun, "Ya Rabbi, daripada lak bantu kaphé laknatillah nyan, lôn seudeukah mantong keu aneuk yatim, keu fakir miskin, keu dayah, meunyak na manfaat keu mak lôn, keu ayah lôn. Bék lé geuazeb lé Allah." Pakon han tapakée utak beu keu ma ngon keu yah nyang ka maté? Lôn tanyong neujaweueb beujujur. Meunyoe aneuk tanyoe uroe nyoe meu'en judi, jok péng keu kaphé, sayang keu kaphé, keu ma han tém meuseudeukah. Lôn tanyong bak droeneuh mi, soe sayang aneuk droeneuh uroe nyoe dum, keu kaphé ngon keu ma nyang ka maté lam uruek? Ci jaweueb. Sayang keu ka, nyang keu nyan raka tée tu. Ho neuh, aneuk-aneuk muda syedara lôn seuiman seuakidah. Beusayang neuh keu mak teungku. Beusayang keu ayah lam ka kubu. Beusayang neuh teungku. Pakri lé mak tanyoe lam kubu kadang-kadang geuseumbahyang hana paih jameun. Kadang-kadang geuibadah hana paih keu Allah, hingga geuazeb lé Allah. Maka jih tanyoe uroe nyoe ka geupeulahé lé mak ngon ayah ngon sabab gobnyan lahé geutanyoe ka tatu'oh ka carông teuk. Ban tamita péng até ka nam péng, beutingat keu mak ngon keu ayah. Beutingat adoe lôn keu mak ngon keu ayah. Hana patéh neupreh até droeneuh éh lam kubu singoh. Beuneusayang keu mak ngon keu ayah. Ya Allah, daripada lak jok péng keu kaphé nyan, ya Allah, nyan musoh droeneuh, ya Allah. Bah lôn seudeukah keu mak lôn mantong, ya Allah. Pakon han, Teungku? Pakon han? Mak teungoh geuazeb. Ngon tameuseudeukah lé geutanyoe Teungku meutuah, cahya itrön lam kubu mak. Malaikat geukheun lé Allah Taala, "Malaikat lôn piôh azeb, éh aneuk ikirém seudeukah, éh aneuk ikirém doa dan sebagainya." Phui mak lam kubu, phui ayah lam kubu, nyoe aneuk Teungku. Apabila droeneuh meu'en judi uroe nyoe, mak ayah uroe jih dari umu sa droeneuh sithon sampoe umu balek, hana lom glah keuwajiban fardhu ain geupeunoh ileumèe agama. Droeneuh hana gak neuturi Allah lom, hana neutu'oh tata cara ibadah, paih droeneuh rayeuk neupeubuet buet maksiet salah saboh judi. Nyan dosa judi nyang droeneuh peubuet hai adoe-adoe lôn. Nyan dosa judi nyang neupeubuet lé droeneuh hai aduen-aduen lôn. Meutamah azeb mak ngon ayah lam kubu. Meutamah siksa mak ngon ayah lam kubu. Maka jih sibrôk-brôk tanyoe aneuk, bèk ureueng pasoe tumoe nuraka lam kubu mak. Sibrôk-brôk tanyoe aneuk ka han ék tameudoa keu mak, ka han ék tameuseudeukah keu mak, bèk tatamah azeb. Soe tukang tamah azeb? Salah saboh aneuk-aneuk nyang meujudi chip uroe nyoe. Hai, neujak sigoe u Bireuen, bak sagoe Jalan Ramai, na saboh nan keudè Cita Rasa keudè kupi. Dari jameun keu jameun hana wifi, hana TV nan. Tapi lagoe Teungku meutuah watèe 5 juta tiep-tiep uroe. Kupi geumeukat mangat kupi, tanyoe kon kupi tameukat, keudè tameukat. Watèe jép kupi, lagèe ija, lagèe ie, rah kupi teuh. Pane jeuet lagèe ci kupi beumangat. Hana payah tanya nare. Jinoe bubena brôk ulèe aneuk manyak peubloe chip na lam gampông hana kutupat ureueng lam dakwah tu. Keuchik tukang peubloe chip. Nyan meunyoe na keuchik tukang peubloe chip mulai u Kèe Ceumeukam sampoe Ôk Putéh nyan meujahiliyah habéh keuchik. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Lôn ulang sigoe teuk, mak, ayah, ka maté. Adoh peugöt droe keu kafé sidroe seupôt. Kafé beungéh. Kafé benci. Program kafé dukung program kafé. Bèk lé. Watèe keuneuk meu'en judi beutingat geuh, nyan atra kafé. Teukeudi meunan murka simak beugöt. Talo, rugoe, murka, laknat Allah. Teukeudi meunang saban neudeungoe. Teukeudi lôn lôn meu'en judi, na meunang 1 miliar. Nyan pèng 1 miliar geupeuhareuem lé Allah Taala cit. Lôn pajoh keudroe lôn hareuem, lôn bi keu aneuk peurumoh hareuem, lôn meuseudeukah hareuem. Mandum hareuem, sama deungon rugoe neudeungoe. Hana keumeunangan cit, teukeudi meunang rugoe cit, kareuna pèng nyang geupeuhareuem lé Allah Taala. Nyang keujeuet beuhati-hati. Bèk neupike droe mangka meunang, ka untông hana, teungku, rugoe cit. Neubloe makanan, neupajoh jeuet keu asoe jeuet keu darah, asoe dan darah hareuem. Jeuet keu sperma neupeudeueng boh manok, neumeuhubungan ngon suami istri, jitamong sperma lam rahim peurumoh neuh, lam rahim peurumoh bijéh nyan bijéh aneuk, bijéh hareuem. Kon hareuem berarti zina, hareuem mani, hareuem pèng hareuem. Bèk neuanggab sepele nyan. Nak jok dikeunoe aneuk neuh. Pèng nyan na peue geuwiet-wiet lé teungku inoe. Geupaphai gob maphai jih kon. Atai rumoh ka tuwoe, ka atai inoe atai rumoh ka tuwoe. Nyoe jaga beugöt. Nyang saboh teuk lam gampông nyang ka meurajalela uroe nyoe riba. Keuchik puwoe pèng deh le that lam gampông keunoe. Trok keunoe putang keu rakyat. 1 juta putang, 1 juta dua bayeue. 15 juta putang, 18 juta bayeue. Kiban cara, 1 juta teungoh sibuleuen. 10 buleuen, 15 juta. 12 buleuen, 18 juta. 3 juta riba. Nyan keuchik teungku imum tuha peuet tuha lapan nyang teupeu nyan mandum murka dan laknat Allah. Sikureueng-kureueng dosa riba, seolah-olah ka tameuzina ngon ma ngon yah teuh. Nyan teungku. Hana rayeuk dosa riba. Teungku ngon laju lom. Meuri seungab teupeugah meunan sabab jeuet-jeuet gampông na. Inoe na umi peubungong pèng. Nyoe ci neujaweueb beujujur umi. Nyoe neuseumulék lagèe bunoe. Nyang babah neukhém alaihin. Na mantong peubungong pèng di gampông. Na. Hana gèt deuh. Nah, Pak Keuchik, ka jeuet tobat Pak Keuchik. Bèk singoh mirah kubu neuh lagèe BL Honda mirah meunan mirah kubu neuh Pak Keuchik. Pulang sigoe teuk Pak Keuchik. Pak Keuchik, Pak Keuchik, Pak Keuchik, Pak Keuchik, Pak Keuchik. Bèk lé geulôb lam nuraka Pak Keuchik. Ka droeneuh lôb bèk neupeulôb lé masyarakat. Neuuek-uek keu droeneuh mantong bèk neupeudesya masyarakat. Ka seb dosa hana seumayang, ka seb dosa hana puasa, ka seb dosa hana jak beuet, ka seb, ka seb. Bèk lé neutamah dosa riba. Ijih peue seurang kapeue lam gampông geutanyong bak teungku bak gurèe. Nyoe teungku meunoe lôn peubuet jeuet. Geutanyong. Bèk hana roh teungku, watèe ka hana meuhukôm baru abi nyoe watèe ka hana meuhukôm. Phôn tanyong, jeuet tapeubuet peue han. Di teungku imum pih meunan lam gampông. Kon baca doa mantong. Kon baca samadiyah mantong. Kon rhah punggong ureueng mantong di teungku imum. Tegakkan huköm dan syariat. Meunyoe hana muphom, tanyong bak ureueng leubeh muphom. Na teungku imum lam gampông, carông baca doa sagai. Na teungku imum lam gampông, ileumèe ubeut kareuna gobnyan hana ureueng laén pakai gobnyan. Jak beuet, teumanyong hai teungku imum hai. Bèk gadoh peutimang ridak nyang sikrek ya. Sang meuri keunong mandum meunyoe. Bèk meunan lé tanyoe hanjeuet. Gah teubala sabe trok. Lagèe jinoe corona, nyan habéh corona nyan. Hati-hati corona, tapi inoe hau mai. Ilôn u pahah, pahah ni teman-teman ku. Oh, mi, oh, lôn jak meunan. Hai teman-teman ku. Tiga. Ipakèk masker, ipakèk bajèe astronot lom, keunong. Idroe kukuhah meunan. Hana tamong-tamong guru. Meunan untông hana bak tanyoe mi, hana beutôi tameulakèe bèk na bak Allah. Bukan, nyoe jaga beugöt nyan. Lôn peugah nyoe kon keu beungèh, pakon lôn peugah nyan mandum mak. Ujông meuteuk akan lôn peugah ubat. Nyoe ureueng-ureueng nyang ka peubuet-buet maksiet bunoe kon, mabök, judi nyan, riba. Ujông lôn peugah ubat teuk, lôn peugah peunyakét ilèe. Meunyan lôn peugah ubat, neujieb puléh insya Allah. Cuma ubat lôn tuan ba, kadang-kadang mi meutuah, hana mamèh ubat. Phé teuh angén, tapi jamu jeuet keu ubat. Neujieb, sabab sakét ka brat-brat that dulu tu. Ka komplikasi peunyakét lam gampông tu. Mak ayah lôn tuan muliakan. Oleh karenanya, tanyoe umat Muhammad amar ma'ruf nahi mungkar. Kemudian nikmat nyang rayeuk nyang geujok lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe umat Muhammad Islam. Nyoe Islam nyang ka geujok lé Allah Taala, geutanyoe mi syukur alhamdulillah. Tanyoe mak takui ataupun han, geupeulahé lé Allah Taala lam rahim-rahim mak teuh ureueng Islam ureueng mukmin. Entak ngon uroe nyoe tanyoe mantong iman Islam. Ceulaka bagi mereka-mereka yang Allah lahirkan lam rahim-rahim ureueng kafé, sampai uroe nyoe mantong lam kafé. Di tanyoe lahé teuh ka Islam, lôn tuan berbahagia. Islam keturunan, jaga dengan baik, wariskan Islam kepada aneuk cucu geutanyoe. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, nyoe mak, Islam jaga beugöt, wariskan ilmu agama kepada aneuk geutanyoe. Lagèe dasar tanyoe peugah haba bunoe, meunyoe tanyoe cinta dan sayang keu Nabi, meunyoe tanyoe sayang dan cinta keu Nabi, lôn ulang sigoe teuk, meunyoe tanyoe sayang dan cinta keu Nabi, peubuet saboh buet nyang paleng galak Nabi, peubuet saboh buet nyang paleng cinta Nabi, yaitu beuet seumeubeuet, hanjeuet beuet, berarti hanjeuet seumeubeuet, beuet. Nyoe mak meutuwah, han teudong syariat Islam meunyoe kon ngon beuet seumeubeuet. Tuntutan Islam dua sagai bak tanyoe hana leubeh. Hai peunganut lôn, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama lahé, nyang keudua batin. Peue lahé, yaitu seumbahyang, puasa, zakeuet, haji, geupeunan deungon amalan. Nyang keudua mak, keuyakinan lam até geutanyoe teuntang zat Allah, sifat Allah, syeuruga dan neuraka, azab kubur, nikmat kubur, geupeunan deungon i'tikadan. Dua peukara hana leubeh jituntut lé Islam. Meunyoe meunan, hai mak-mak, ayah-ayah lôn, sebagaimana dua peukara jituntut oleh Islam keupada peunganutnya lahé dan batin, meunan kheueh lé tanyoe sidroe ayah, lé tanyoe sidroe lakoe wajéb bi dua boh nafakah keupada aneuk dan keupada peurumoh. Lé lakoe wajéb bi dua boh nafakah keu peurumoh, lahé dan batin. Dah nafakah lahé, bloe bajée, bloe pakaian, makanan, minuman, peugöt rumoh, sakét jak peuubat, bloe honda, seuuem that bloe AC, bloe kipah angén, nyan nafakah zahir. Nafakah batin dua, lakoe keu peurumoh wajéb bi. Nyang peurtama hubungan suami istri. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, pasoe ileumé agama lam dada peurumoh. Ho lakoe-lakoe bék neuanggap remeh. Bék neuanggap remeh. Meunyoe peurumoh bangai ileumé agama, lakoe zalém. Lakoe zalém, nuraka ka ipreh. Walau tanyoe tahaji 20 goe, walau taumrah 300 goe keudeh, taseumayang 1000 rakaat, bodoh ilmu agama keupada peurumoh dan aneuk, maka tanyoe calon-calon penghuni neraka karena zalim terhadap istri. Wajéb bi ileumé keu peurumoh. Umi, padub droe lakoe na lam kawan nyoe? Nyang lheueh nikah tamong lam kamba ikheun lé lakoe. Ho teuh dik, ho teuh dik, bai kheun. Iji meunyoe ban kawen dik, hei, bék até tuha pih dik tanyoe. Hai na lôn deungoe, Mi, hana igoe lé, dik putéh igoe tan lé. Kan mami tahôi, mami awak nyoe. Kan? Gaul leubeh, bukan. Geukheun, Mi. Lôn duek sa, Mi, jeuet. Ka meuri leumoh lôn. Ilôn peue hanjeuet teuma ilôn ka bunoe ka neuduek. Ka, meunoe mi. Ka. Ikheun lé lakoe, "Dik, ilôn dik, nyoe uroe nyoe gata ka jeuet keu peurumoh lôn. Ilôn wajéb lôn bi nafakah keu gata dua boh nafakah. Nafakah lahé dan batin. Nafakah lahé peugöt rumoh jinoe siat hana taduek bak rumoh mak lé siat. Ha, an honda na. Ha, makanan, bajée lôn bloe, insya Allah. Nyang keudua nafakah batin di, hubungan suami istri. Meunyoe hubungan suami istri lôn mantong muda, sakét pih hana, sehat neubi lé Allah, insya Allah lôn mampu. Tapi sipeuteuk deh, lôn han ék lôn bri ileumèe agama keu gata. Ileumèe agama lôn han ék lôn bri keu gata, hana lôn jak beuet jameun. Hana lôn tu'oh peurunoe gata iktikeuet 50 tata cara ibadah sah, syarat, fasid, rukun, hana lôn tu'oh. Lé ilmu tasawuf, teuh peunyakét até, iri, dengki, ta'ajub, riya, takabur, nyan pih hana lôn tu'oh, lôn hana lôn jak beuet. Meunyoe meunan dek, meunyoe gata cinta dan sayang keu lôn dek, bèk lôn jipajoh lé apui nuraka singoh. Pat mantong na majlis taklim geuseumeubeuet lé abi. Pat na majlis taklim geuseumeubeuet lé abi, lé walét disinoe. Uroe siuroe, 3 minggu 2 uroe, jak dek. Jak, tajak dek, bèk taseumurah uroe nyan, bèk tageumeusoe uroe bija uroe nyan. Pakon, meunyoe gata sayang keu lôn, bèk lôn geupasoe lam nuraka gara-gara bangai gata hana muphom ileumèe agama. Na lakoe model meunan umi, bèk la'an sidroe sang meusikhat dah. Ho ayah, uroe nyoe jeuet neukém-kém ayah lôn ka neupeugah rumoh keu peurumoh neuh. Ka neubloe Honda, ka neupakèk AC lom nyang na rumoh. Jeuet ayah neukém-kém, tapi ingat akan geulakèe pertanggungjawaban oleh Allah tentang amanah yang Allah titipkan bak droeneuh. Nyan peurumoh titipan Allah, nyan aneuk titipan Allah. Peurunoe ileumèe turi Allah, peurunoe ileumèe tata cara ibadah. Meunyoe han, han lheueh deungon Allah. Keujeuet, berbahagialah tanyoe uroe nyoe. Di teungoh-teungoh geutanyoe di gampông Meuria nyoe, teudong saboh dayah. Nyoe meurupakan benteng pertahanan Islam murni, i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena bak dayah geupeurunoe lhèe boh ilmu nyang paling mendasar. Yang pertama, ilmu pertahanan ketahanan nasional, ilmu-ilmu tauhid untuk turi Allah. Yang kedua, ilmu fikih, ilmu pedoman untuk tata cara ibadah. Yang keulhèe, ilmu tarekat, ilmu batin untuk meunyak gleh até, yaitu pada sifat keji, iri, dengki, ta'ajub, riya, takabur, yaitu ilmu tasawuf. Lhèe boh ilmu nyoe paling mendasar geupeurunoe dayah. Makanya dayah benteng pertahanan Islam. Uroe jih teumpat nyoe Teungku meutuah uteuen. Lagèe neupeugah lé abi bunoe, lôn peuletakan batu pertama Abu Tu uroe jih, lôn jak ngon moto lôn uroe jih. Teuingat that. Nyan uteuen uroe jih nyoe. Tapi uroe nyoe perkembangan neubi Allah luar biasa berkat doa dan dukungan geutanyoe. Ijih doa keu dayah, bantuan keu dayah le macam. Nyang pertama, meunyoe nyang na péng ngon péng. Nyang keudua, hana péng ngon teunaga. Nyang hana teunaga ngon pikeran. Nyang hana pikeran Teungku meutuah ngon doa. Nyang hana ngon doa, iem mantong pih jeuet sibèe peugah sapeue. Nyang ka bantu dayah. Ladôm ureueng ka meunan nyoe. Harta hana geubi, alèh nyan teunaga hana, doa hana, pikeran hana, nyang na carông peugah abi hana beutôi, teungku hana beutôi. Nyan meu Abu Lahab akai nyan. Meuseu kon na, hana beutôi, hana beutôi, hana beutôi. Peulom teungku abi ka geubloe moto nyan brat lom hana beutôi. Geutak brok-brok até, nyang paih teungku ngon tangieng ceuet ié, ceuet ié, maté lé nyan nyang paih. Iya bu sika geutanyoe lé Allah Taala geubri rezeki deungoe. Hana peue ragu teuh rezeki tanyoe peutimang lama Allah. Kafé hana, kafé musoh Allah, luar biasa geubri rezeki. Ureueng gampông hana seumayang, hana puasa, Teungku meutuah, musoh Allah, geubri si rezeki. Teuma ureueng peutimang agama Allah geusia-siakan lé Allah. Ha, Teungku. Abu payah pasi gaya moto 3 miliar 115 juta, Teungku. 20 boh moto tanyoe peudong berarti. Nyoe, Teungku. Alèh nyan Abu Tu Vellfire geuék uroe nyoe. Alèh nyan Abu Mudi Vellfire geuék uroe nyoe. Tanyoe gadôh pai, hana masa depan, hana masa depan. Nyoe bèk, Teungku. Talibul ilmi takfulullahu ta'ala birizqih. Ureueng nyang mita ileumèe ka geuakui rezeki lé Allah Taala, Teungku. Bèk ragu neuh. Bèk ragu neuh keu rezeki Allah bri. Geutanyoe gadôh pike masa depan, uroe seupôt, hana masa depan. Deu Teungku ladôm-ladôm, ilôn na lam keuluwarga lôn. Guru sidum, abang na guru, kakak na guru. Tapi moto awai droe kubloe. Nyang gobnyan na gaji 3 juta. Ka, peuduek aju, na peuet ladôm, peuduek buku, buku nyan peue kheun ijazah, peue kheun? SK, ha? Bak bank cok péng tinggai meuitu. Meureutoh ribèe tinggai péng ku, aneuk na lhèe peuet. Tiep-tiep buleuen Teungku meutuah, payah bayeue utang ngon sép. Hana lé geupeugah-peugah bak droe teugeuk-geuk. Lôn kheun lé, nyang keu nyan hai kak masa depan. Bayeue utang. Gadôh pai, jak beuet, hana masa depan, hana masa depan. Hai, masa depan kon donya, hai pungo, hai uruek. Jéh masa depan keudeh talop. Nyoe donya nyoe mandum tinggai. Harta tinggai, dumbu tinggai, pangkat jabatan tinggai. Ya talop keudeh, nyang keu nyan masa depan. Uruek. U R U K, uru. Bèk balek-balek. Nyoe balek payah ya. U R I K, uri. U tangah payah watèe keudeh. Uruek nyan masa depan. Tanyoe jinoe gadoh hana yo, jeuet beuet aneuk, eh? Hana masa depan. Hai ki roh. Hai ki. Hana teungku, bèk salah-salah tanyoe. Bukan. Boh ngieng lé jinoe. Kan. Inoe tanyoe gadoh tapeugah-peugah sabe-sabe, peue tapeugah. Bak taduek-duek, roh peugah-peugah. Na ureueng tuha hana geuseumayang lom. Takheun, ilôn hana galak kusagai ureueng tuha nyan. Neuk aneuk karab-karab jeuet kawen, meugeuseumbayang han. Nyan tapeugah-peugah, memang ceulah that ureueng hana seumbayang nunggu. Ceulah that ureueng hana seumbayang. Untông na geupeudoa Nabi ureueng jih. Meunyoe hana geupeudoa Nabi nunggu meutuah, peureuséh até maté, bui ngon saboh. Tak seumanoe-seumanoe bui. Teukeudi lôn meuninggai hana kuseumbayang, neujak ureueng droen, pane kawoe, kuwoe bak Faisal bui. Meunan teungku, bak bui Faisal pih hana kheun, cit bui ju. Nyang meunan sidroe-droe nyang hana seumayang, maté jih keu bui. Nyang hana seumayang. Walaupun na, bèk neupiké hana. Jak deungoe dakwah, deungoe dakwah teungku, tupi sôk lom, seumayang intan. Na model nyan lam gampông. Ha, teuma inoe lé na ho hana teutu'oh cit. Ha, kadang teupiké tanyoe keu oh malém raya, lagèe buleuen-buleuen puasa. Nyang buleuen puasa mandum tupi haji, supir moto tupi haji cit. Tapiké teungku habéh padahai tan meuiek daerah tadu. Ka, buka, kon nyan neupeugah. Meupeugah-peugah, "Ya hana geupuasa, meunan cit lôn hana galak lôn sagai, gobnyan hana geupuasa, gadoh pih rukok lam puasa." Itanyoe keu ureueng-ureueng nyang hana peubuet ibadah nyan memang nyoe mak ceulah that ureueng hana puasa, ureueng hana seumayang. Tapi beuneuteupeu ureueng syiek lôn. Na tom ureueng geupeugah-peugah bak keudè kupi. Ilôn hana galak kusagai keu gobnyan. Pakon? Ka tuha hana geutem jak beuet. Padub droe ureueng na peugah-peugah nyan? Hana teungku. Sabab geupike lé ureueng nyoe, hana seumayang desya rayeuk, nyoe hana dawa. Hana puasa desya rayeuk, nyoe hana dawa. Hana boh jakeuet desya rayeuk, nyoe hana dawa. Hana jak haji desya rayeuk, nyoe hana dawa. Tapi, nyang paleng rayeuk desya lam Islam, tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu. Nyan, biarkan droe lam bangai hana muphom ileumèe agama, itikeuet 50 hana muphom, padahai ka tuha karab maté teuh. Nyan bodoh lam agama, nyan sifeuet nyang paleng ceulah. Toh dali. An Ali karamallahu wajhah, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada manusia itu, sungguh manusia itu menjadi orang-orang yang soleh, terpelihara daripada dosa. Teuh teuma limong boh sifat tercela. Al-qana'atu bil jahli. Yang pertama, senang dengan kebodohan. Lakoe hana ileumèe agama, biasa-biasa mantong, hana meurasa bersalah. Beuna iduek bak siuroe ikheun, "Ya Allah, lôn umu 60 beuki, ya Allah, ileumèe gohlom na." Hana teungku meuting ngai tan. Teulô keurôi. Alheuh nyan meutamah ngon peurumoh hana ileumèe agama, biasa-biasa mantong. Alheuh nyan meutamah aneuk geujok nam, tujoh, lapan lé Allah Taala, biasa-biasa mantong. Meusaboh hana aneuk bak dayah, meusaboh aneuk hana lam pesantren. Meususah beu that. Nyang na susah hana péng keu breueh, nyang na susah hana péng tamong aneuk peugawée, nyang na susah nyoe jih. Tu di Banda Aceh, S2 u Medan, S3 Australia, u Amerika keudeh, bahkan na ureueng u Malaysia. Dikuasai ilmu pertanian, kuasai ilmu perikanan, ilmu peternakan, ilmu teknologi, ilmu komputer, ilmu kedokteran, ilmu politik. Bandum ileumèe dia kuasai, pandai. Kagum, meujuta ureueng kagum karena hayeu that ileumèe donya. Tapi benci Allah karena bodoh dengan ilmu agama. Itikeuet 50 hana jeuet di, keu Allah hana yoi, maka Allah sangat benci kepada mereka, walau meujuta manusia kagum kepada mereka. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama, benci Allah. Geutanyoe nyoe bèk sampai maté geubenci lé Allah, cukôp rugoe udép. Bèk neupike droe ka neuseumayang di rumoh, ka neupuasa, tapi nyan hana kheun keu gob, ka hana teungku. Meunyoe ibadah hana ileumèe, han geutueng lé Allah Taala, karena nyang tapeulaku hana tateupeue. Toh rukon qauli hana meuri, toh rukon fi'li hana meuri, toh rukon qalbi hana meuri, toh rukon, toh sunah ab'ad, toh sunah hai'ah, toh meukruh, toh, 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 toh. Hana teutu'oh, maka jih han sah ibadah teuh. Nyang ladôm khusyuk keudéh seumayang meuseujid. Niet tamuphom. Tatanyong kiban niet. Kasat ta'ra ta'id, hom bèk katanyong nyang bak lôn. Ilôn kupeugah niet ka keu niet laju. Ka lheueh kukheun tanyoe seumayang Jumat dua rakaat ku-ikot imum ka lheueh. Teuma pat tatamong niet, hom bèk katanyong nyang bak lôn, peue tanyong-tanyong nyang bak lôn, bak teungku katanyong. Hai teupeu nunggu. Nyan teudong khusyuk keudéh, ureueng ka tuha nunggu. Ikeue saf lom. Sang-sang ka peugantoe imum keudéh. Saf, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Teungku imum. Nyang geucok jucan keudroe. Allahu Akbar. Lagèe moto meukumat ladu geuteukeubie. Gah, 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 gah. Nyoe lagu. Bèk anggap remeh nyan, Bu. Ayah-ayah lôn. Maka jih, ayah, mak, aneuk, jak beuet. Mandum jak beuet. Hana peue andalkan sikula manyang meunyoe ileumèe agama hana. Teuma meunyoe bak teumpat tanyoe na dua macam inoe. Ileumèe donya na, ileumèe akhirat na. Nyan cocok deungoe. Ka, nyang peureulèe peugah hai mak ayah, ngieng. Neupatéh hana lé patéh. Nyang manyang-manyang jak sikula uroe nyoe, mandum jeuet keu pancuri ujong, meunyoe ileumèe agama hana. S3 praktek jeuet jih keu keupala dinas, S1 seukut, S2 sawit, S3 sampôh, sawit, seukut, sampôh, ata-ata aneuk yatim, pah hai cakap. Nyan na andalkan aneuk neuh manyang sikula tapi tukang cu péng gob. Nyan na bangga-banggakan malèe di teungku. Meunyoe na aneuk tukang pajoh hareuem, bubèk neujeuet teubiet rumoh. Pakon hana deuh-deuh lé bak bank, han keuma bak keudè, han keuma teungku. Malèe lôn sigam laju sikula manyang-manyang pi ceumeucu ujong. Beumeunan teungku. Itanyoe kon bangga teungoh aneuk. Gaji 5 juta. Aneuk itujoh rumoh. Honda sapo-sapo. Boh ka, keu péng minyeuk Honda padum. Alèh nyan keu péng HP padum. Keu péng listrik padum. 5 juta han sép. Sedangkan buet sampingan hana. Tapi peue pasai moto mewah, moto mewah, rumoh lhèe tingkat, pane péng meunyoe kon atra icu. Ini kan teungab na lam kawan. Jih hana peue taandalkan atra hareuem nungku 1000 rupiah geucok pulang lé Allah Taala payah bayeue atra gob. Lôn contoh 1000 rupiah atra gob. Hana lôn bayeue inoe donya. Meurasa seunang lôn ka ék lôn peungeuet gob, gob rugoe lôn meunang. Lôn laba. Ka beuruntung. Tapi singoh tanyoe nyang rugoe deungoe. Gob nyang tapeungeuet nyan nyang beuruntung. Pakon? Singoh bayeue di hadapan Allah. Lôn na lôn pajoh péng gob, na lôn peungeuet gob 10 ribèe. Nyan singoh bayeue deungoe. Ngon peue tabayeue? Ngon keubajikan. Na pahala umrah beu, na pahala pidato beu, na pahala seumeubeuet beu. Bandum jok teungku keu ureueng nyang lôn peungeuet nyan. Hinggai gobnyan tamong syeuruga ngon amalan keubajikan lôn. Ilôn, sapeue tan tinggai lé teungku. Kiban tajak ateueh titi, gohlom tajak meusireuk lam nuraka teuh. Beuhati-hati, meunyoe na sangkot paut ngon atra gob, pajoh péng hareuem. Nyang keujeuet, tanyoe meudoa bak Allah. Meunyoe ngon pangkat jabatan nyan göt, bah geujok lé Allah göt. Tapi, meunyoe ngon pangkat jabatan nyan jeuet keu pancuri, bèk nggu, bèk nggu. Nggu, bèk. Nyan, hai jinoe tapeugah rumoh lhèe tingkat. Hawa teuh taibadah bak tingkat lhèe lé ateueh idéh. Ban tanyoe teungku meutuah ban tandeuem sala, ya Allah, nyoe ata duafa, uroe nyoe hana jadi kujok kucok keu lôn. Ka hanjeuet taleueng inan tagob. Tapeutrön tingkat keudua, ya Allah, inoe. Ya Allah, nyoe ata aneuk yatim uroe nyan. Tapeutrön tingkat keulhèe deh yue bak yue dum, ya Allah, nyoe ata fakir miskin keu teuleubot cok musala bak jalan jak leueng. Na peue? Nyan keuh bèk na andalkan sikula teungku. Nyoe kon hanjeuet jak sikula. Tapi lheueh jak sikula beuna ileumèe agama lagèe uroe nyoe inoe. Aneuk tanyoe beulajar sikula bèk ipeungeuet lé gob. Beulajar agama bèk roh tapeungeuet gob teungku. Bu beuleuleue eungkot beucut-cut, donya beuna, akhirat tuntut donya beuna, akhirat tatuntut. Jak jok aneuk bak sikula, bèk jipeungeut lé gob. Jak jok aneuk bak beuet, bèk jipeungeut gob. Aneuk tajak jok sikula manyang, carông S3, profesor, doktor, jih carông han jipeungeut lé gob. Ileumèe agama hana, keu Allah hana yö, sabe-sabe aneuk nyan jeuet keu ureueng peungeut gob. Dari ubeuet jak jok bak beuet malem, sikula hana meubeuôk, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Siapa? Siapa? Peugah. Sa, dua, lhèe. Jih, hanjeuet di. Jak jok sikula, bèk ipeungeut lé. Jak jok bak beuet, bèk roh tapeungeut. Ah, baca tiga. Sa, dua, lhèe. Hana pun. Ai, ho neuh. Minyak biasa, minyak geudeungoe lé ureueng-ureueng nyang na meusilikot tukang-tukang peungeut bak meunan. Aci, jak jok sikula. Oh, sa, dua, lhèe. Jak jok sikula, bèk ipeungeut lé gob. Jak jok bak beuet, bèk tapeungeut gob. Boh ka, lôn tanyong bak droeneuh. Ureueng peungeut gob, ureueng ceumeucue, ureueng carông peue ureueng bangai? Nyan ureueng bangai beutôi. Boh ka. Gata dek, ho, aneuk-aneuk nyoe dak, tulabah. Lôn pakat gata. Hai, jak tacue manok gampông nyan, rumoh nyan blah nan. Inan hana gurèe, hana guru ka geujak u Medan ureueng nyan. Manok that jai. Jak tacue manok dua boh, neutem. Nyan tanda ureueng han geutem ceumeucue. Ureueng bangai. Boh ka. Ijak sikula S3, profesor, doktor, tapi mantong cue atra gob. Meunurot droen, carông peue bangai profesor nyan? Nyang keu nyan lagi, maken manyang sikula meunyoe hana ileumèe agama, maken bangai. Bèk bangai, bangai. Jih hana peue taandalkan nunggu sikula. Nyang keu jeuet inoe paih that bak tanyoe dua boh. Sikula na, beuet na. Meunyoe bak sikula mantong pih hana beuet, hana paih. Meunyoe bak beuet mantong pih sama sekali hana sikula, beuet pih hana paih. Na sikula lé beuet jak beuet jeuet. Tapi meunyoe inoe ka meusaho. Ka meusapa. Ka meusapa. Boh ka. Peue padum ka? Idon peuhawai empat-empat. Ilôn ngon geupeugah lé gurèe bunoe, ipak ilang sa lôn. Bunda-bunda, ipak lé ka teungeut bunda lôn lé hana dalam. Ha, boh jeuet, preh beu teuk. Ha, poh padum tawoe. Ci janji, bit, nyoe meujanji. Poh padum tawoe. Aci aneuk lôn poh padum tawoe. Poh sa, neuduek. Bit. Duek aju lôn bak woe. Oh, buka, simak biôh teuk, bah, simak biôh teuk. Nyang peureulèe peugah, lagèe bunoe teupeugah. Ho ureueng syik lôn. Beujeuet keu peumbuka até geutanyoe babandum. Ka. Óh lheueh nyan, lôn lakèe bak gata aneuk-aneuk lôn babandum, para tulabah inong ataupun agam, untuk keubeurkahan ilmu. Ata ileumèe na dua macam jih. Na ileumèe nyang ileumèe nyan ileumèe beureukat, na ileumèe, ileumèe hana beureukat. Kiban ileumèe beureukat, ileumèe nyang jidorong geutanyoe untuk meulakukan beuramal. Tateupeue nyan, tapeubuet, nyan ileumèe beureukat. Na saboh teuk ileumèe hana beureukat, teupeue dumpeue teupeue, tapi hana tapeubuet. Untuk mendapatkan keberkahan ilmu, nyoe hana laén, ridha guru. Lôn sering lôn deungoe haba Abu Tu neuulang-ulang. Doa na lhèe macam. Na doa bil fi'li, na doa bil qauli, na doa bil ridha. Nyoe tu lôn tanyong nyoe lhèe boh nyoe. Beujeuet. Doa na lhèe macam. Na doa bil fi'li, deungon buet. Na doa bil qauli, deungon lisan. Na doa bir ridha. Doa bil fi'il, deungon buet, cok sempurna lagèe peureuté ôn. Nyan cok sempurna geukheun. Lagèe ie nyan leupie, meunan leupie, lagèe ie nyan gleh, meunan gleh sifeuet bak tanyoe, bèk na iri dengki. Ôn sineujok meunan cit lagèe nyan leupie, ôn sineujok hai dong ie anti gosip, nyan tikoh go, pane tikoh. Na tikoh inoe Abu Abi? Hai peue hana teumpung likot. Tikoh teng pat saboh je. Hana pupek je, pupek nyang deuh ju aku meulanyong. Bukan. Bukan tanyoe nyan. Bukan, kembali lam dasar nyan. Nyang keudua, doa bil qauli. Kiban doa bil qauli? Kah, simak beugöt. Doa bil qauli, doa ngon lisan, "Allahummaghfirli dzunubi." Nyan doa bil qauli. Nyang keulhèe doa bir ridha. Nyoe deungoe beugöt. Doa bir ridha na peuet. Nyang peurtama ridha Allah, tamong syeuruga. Nyoe geuhafai, geutanyong lé gurèe teuh lé Abi. Doa bir ridha, doa ridha Allah, tamong syeuruga. Ridha Nabi, meureumpok syafaat. Ridha mak ngon ayah, mudah raseuki, seunang udép donya akhirat. Ridha gurèe, beureukat ileumèe. Nyoe neuh. Peuraturan-peuraturan nyang geupeugah lé gurèe neuh lam dayah nyoe neuh, ikuti neuh. Gurèe geudôk tanyoe neuh kon beungèh, kareuna sayang neuh. Lagèe mak tanyoe rumoh geudôk geupoh tanyoe kareuna sayang. Meunyoe mak ngon ayah hana geupeureumeun lé tanyoe hana sayang, ka peubuet tapeubuet hana geupeureumeun lé. Meunan cit gurèe hana geupeureumeun teuh lé, nyan teungku hana geusayang lé. Tapi meunyoe bèk ôk salah geudôk, bèk ôk salah geupoh teuh, geupeuingat tanyoe disiplin, meunyak jeuet keu ureueng teungku. Meunyak beurhasil geutanyoe. Nyoe aneuk-aneuk lôn. Kareuna pakon? Bèk na anggapan lam até gata bahwa guru hana sayang keu gata. Bèk na anggapan lam até gata bahwa guru hana cinta keu gata. Hana neuh, beutateupeue lé gata. Kisah nyata lôn ngon Abu Tu thôn 90. Ka lahé teuh? Ah, simak beugöt beu. Ceurita gohlom lahé gata. Ka. Thôn 90 teungku. Abu Tu neubeurangkat u haji. Nyoe lôn peugah beu bak droeneuh mak ayah lôn, syedara-syedara lôn nyang ka hadir keunoe dan gata-gata neuh. Kasih sayang sidroe gurèe keu murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Gaséh sayang mak ngon ayah paleng-paleng geubloe makanan, geubloe bajèe, tapi ileumèe rohani hantom teuseuntuh ngon mak, kareuna mak hana muphom ileumèe agama. Gurulah yang memberi ilmu, ilmu jiwa kepada geutanyoe, ilmu rohani. Bak siuroe watèe Tu neunak jak meukat u Meukah, watèe nyan geuyue azan musafir bak lôn. Kheun lé gurèe Teungku Faisal, na azan siat lé droen watèe Tu teuk beurangkat. Geudong Abu Tu geubeudôh. Lôn miet keunan bak jaroe lagèe nyoe, tinggai preh azan teuk. Geudong geupeugah haba beu Abu Tu. Kheun Abu Tu, "Ho ka aneuk-aneuk lôn di rumoh. Meudoa beugöt keu lôn, bèk paké-paké, beumeujroh-jroh di rumoh. Meudoa keu lôn beuseuhat, beuhabéh lôn peubuet rukon beujeuet keu haji mabrur." Biasa geupeugah haba hana geuklik teungku. Hana weueh meubacut pih biasa geupeugah haba mantong watèe geuteu'oh aneuk droe geuh. Tapi watèe geuteu'oh aneuk rohani, aneuk didik geuh geuteu'oh kamoe teungku. Han leupah neupeugah haba Abu Tu lé. Aneuk, aneuk rohani lôn. Han leupah geumeusôk teungku. Meusôk-meusôk neuh Abu, meusôk-meusôk neuh Tu, u neuh, han leupah neumarit. Oh watèe neuteu'oh aneuk, aneuk rohani. Teuim kamoe ka klik bandum. Lôn ka klik, bandum ka klik. Geuseuôt lom dudoe geumulai lom. Aneuk, aneuk rohani lôn. Han leupah teungku geumarit. Trok lhèe goe meuulang-ulang kata-kata nyan. Lôn pasoe lam dada lôn watèe nyan, "Ya Rabbi, rupa jih dum nan cinta kasih sayang seorang guru kepada murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak." Nyan lôn pasoe lam até lôn teungku. Hingga lôn peudong dayah thôn 2002 lôn lakèe idin bak Abu Tu. Watèe nyan lé nyan teungku hana trép lé nyan ikoh tiang listrik. Listrik maté. Lôn sayang teungku teuingat that sayang keu murid. Mak paleng geukheun bak aneuk, "Nah, meunyoe hana hu listrik, até hu kajak lom." Lôn hana lagèe nyan mi. Lôn teumike keu aneuk nyoe nyang beuet gampông nyoe, meunyoe hana ibeuet aneuk gampông malam agai jak siat, gadôh ileumèe. Lôn jak, hai abu, hai ayah lôn, mak-mak lôn. Lôn jak lakée mutang meusén listrik saboh bak Bank Wan Maru Mandiri. 7000 watt lôn lakée nyang rayeuk. Bang, putang meusén keu lôn saboh, Bang, bantu lôn. Aneuk miet nyoe beuna beuet. Aneuk miet nyoe beuna beuet, Bang. Bang, putang keu lôn. Hana péng memang meulimong teungku. Dua uroe, lhée uroe sampoe na salah trok meusén. 5 juta mantong meusén nyan, Mi. Beuseb rumoh lôn, beuseb keu dayah, lôn pakai beuseb keu rumoh mak-mak, rumoh tong, rumoh lôn. Ikamoe meuseumike, Mi. Kiban cara aneuk droeneuh nyoe beuna beuet. Kiban cara aneuk droeneuh nyoe beubeurhasil beujeuet keu aneuk, Mi. Nyan ban kamoe gurée disinoe, Mi. Nyan ban kamoe gurée, Mak. Kadang-kadang peurumoh meusakét meukeubah, peurumoh meuseumeubeuet aneuk droeneuh, Mi. Hana meujak saho aneuk nyoe meupeubeuet, Mak. Gaji hana gaji, Mi. Hana gaji. Tanyoe dayah-dayah biasa lagée nyoe hana gaji, Mi. Hana aset dayah, Mak. Na BOT. Abi na geujak na raseuki lagée lôn didik. Na lôn jak dakwah na raseuki ureuëng nyoe. Hana, Mi, tapi ureuëng nyoe hantom, Mak. Teuingat that sabe lagée lôn peugah bunoe. Tu sering that neukheun nyan. Tanyoe seumeubeuet nyoe, tanyoe keureuja bak Allah. Tanyoe keureuja bak Allah, preh gaji bak Allah. Allah akan neujanjikan, hana sia-siakan, Mi, neubri raseuki keu ureuëng seumeubeuet min haitsu, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Hana teujalak teuma. Nyan janji Allah. Nyoe aneuk-aneuk lôn, bék beungéh-beungéh keu gurée. Meunan cit droeneuh ma ayah lôn. Leubeh-leubeh gurée-gurée gampông nyang peubeuet aléh ba keu aneuk droeneuh, Mi. Nyoe bék neubeunci-beunci, Mak. Hék that seumeubeuet aneuk, Mi, hék that seumeubeuet aneuk miet, Mi. Hék that seumeubeuet, Mi. Seukira jih uroe nyoe na péng droeneuh mak 50 ribée neuboh simalam, nyang kaya-kaya neujak jok keu gurée-gurée seumeubeuet peuturi aléh ba aneuk droeneuh nyang paleng ubeuet. Kareuna han tatu'oh baca kitab meunyoe hana jeuet Quran, han tatu'oh baca Quran meunyoe hana jeuet taturi aléh ba deungoe. Hék that teungku peubeuet aléh ba aneuk droeneuh, Mi. Bék neubeunci-beunci, Mi. 50 ribée neupeuduek péng simalam. Ngon iéleumé nyang geupeurunoe aneuk droeneuh geupeuturi aléh ba jih beuet Quran. Mantong meuhai yub iéleumé ngon péng droeneuh 50 ribée simalam. Nyan meunyoe simalam 50 ribée. Mantong meuhai yub iéleumé nyoe. Na kaji bék dot-dot, bék caci-caci gurée. Sabab beuôt tanyoe salah kadang-kadang ka tacaci gurée. Mi, ayah-ayah lôn, sering lôn deungoe haba nyang peue ka beudôh-beudôh aneuk nyang aneuk agam nyan, oh. Awak dayah tanyoe kon? Nami dayah pane? Dayah pane? Oh, dayah saboh tu nyang bukan jiji uphôi awak nyoe. Pi meunyoe bak lôn ideh lôn bi deungoe. Aneuk miet lôn asai jak bak dakwah, habéh dakwah lé woe, lé lôn kontrol. Han jiwoe hana habéh dakwah. Aneuk miet lôn, beda ngon aneuk miet inong. Bukah, hana bubu. Umi ayah lôn deungoe jeuet lé droe meucuti karab habéh hana pulih. Kan? Jadi, bék neucaci-caci, bék neudot-dot, bék neumarah-marah gurée. Sering that lôn deungoe bak Abu, Allahummaghfir lahu. Abu di Paloh Gadeng. Ureuëng syik geutanyoe bersama. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Sering that beliau mengungkapkan kata-kata nyan. Geubeudôh, geudong, geupeumulia aneuk gurée, padahai mantong ubeut-ubeut dimé-mé ngon lé teupeu droe. Kareuna aneuk gurée, gurée. Trok beukeunan di tanyoe. Leubeh-leubeh gurée teuh. Takzim, hormati guru. Nyoe lôn lakée bak gata aneuk. Meunan cit droeneuh mak ayah bék neucaci-caci. Lôn sering lôn kheun saboh syair. Kiban lôn kheun syair, hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lom dosen ureuëng meujasa. Lôn boi sah hayeue teungku di gampông, nyan kheueh ureuëng phon nyang peubleuet mata. Lôn boi sah hayeue teungku di gampông, nyan kheueh ureuëng phon nyang peurunoe aléh ba. Walau na ureuëng seumeubeuet Tufah Mahli, Ianah, Bajuri, nyang paleng mulia meunurot lôn, nyan ureuëng nyang peubeuet aléh ba. Pakon? Hana jeuet ibeuet Quran teungku, hai teuoh baca teungku meutuah kitab. Hék that peuturi aléh ba teungku. Hék that peuturi aléh ba. Makanya, muliakan guru-guru yang mengajar aléh ba kepada aneuk geutanyoe ureuëng syik lôn berbahagia. Kemudian, ayah, mak nyang lôn tuan muliakan. Itanyong lé ureuëng tanyong teungku. Putra itanyong, "Teungku, peue buet aneuk manusia nyoe uroe nyoe ateueh rhueng donya nyoe?" Jawaban saboh, hana laén, teungoh peugét jalan. Peue jalan tapeugét mi, nyang ujong jalan nyan dua boh pintoe, saboh pintoe, pintoe syeuruga, saboh pintoe, pintoe nuraka. Apabila tanyoe teungoh tapeugöt jalan, maté tanyoe bak pintoe syeuruga, mustahil meubalek lam nuraka. Apabila teungoh tapeugöt jalan, nyang maté tanyoe bak pintoe nuraka, mustahil meubalek lam syeuruga. Itanyong teungku. Teuma itanyong geupeugah lé Ali kiban geupeugah, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Nibak keunoe ayah mak lôn lé teuh. Langkah demi langkah nyang tabeuet hai mak meutuwah, droeneuh na ikot majelis taklim na beuet siminggu dua goe. Langkah neubeuet bak majelis taklim. Ayah-ayah lôn, langkah nyang neubeuet bak neumita ileumèe, aneuk-aneuk lôn gata ka tajak keunoe dayah tamita ileumèe. Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallahi ta'ala. Hakikat droe tanyoe beuet langkah tamita ileumèe agama, nyan adalah teungoh tatuntut ridha dan syurga Allah. Nyoe mi hebat that tanyoe nyang mita ileumèe agama Allah. Maka jih tanyoe bersyukur kepada Allah. Beuet teuk umu 60, na nyang ka 50, barokon beu jak beuet. Nyoe na majelis ilmu lam gampông, na majelis taklim i dayah. Jak mak, jak ayah lôn, nyak tanyoe gadôh jahé, bèk lam maksiet, bèk lam zalim. Nyoe ureueng syiek lôn berbahagia. Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi. Di barangkasoe berkehendak melakukan maksiat, bodoh itu maksiat, bangai maksiat, jahé nyan maksiat. Kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Hakikat droe tanyoe peubuet maksiat, tanyoe bangai hana ileumèe agama, nyan teungoh tatuntut nuraka dan adeueb nyang sangat peudeh pada Allah. Hati-hati ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Mandum geutanyoe nyoe maté ureueng syiek lôn. Geutanyoe meunyoe i donya tateu'oh keuadaan ureueng jih meularat, ureueng jih seunang, jih seunang, tapi keuadaan manyèt lam kubu kiban. Nabi neupeugah mi, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Keuadaan manyèt lam kubu peureuséh ureueng karam lam laôt nyang peureulèe bantuan. Ureueng karam lam laôt mak hana peureulèe meuh. Ureueng teungoh meucapo-capo jaroe keuneuk lham lam laôt. Tanyoe lewat ngon bot, tajok meuh, hai, meuh nyang pat siton, hana keupeue geumih. Hana keupeue geumeuh, kon nyan nyang geupeureulèe. Meunan cit, hai, rumoh lhèe tingkat keu kah kubi idéh, nyoe teungoh meunoe-meunoe geuh, hana keupeue geuh. Peue ta nyang geupeureulèe? Peulampong sikrek, kayèe sikrek, meunyo pat geumumat bèk lham geuh. Meunan kheueh tanyoe lam kubu mi, peue ta teuma peulampong? Amal saleh, seumbahyang, puasa, zakeuet, haji, seudeukah, nyan mandum-mandum hai ureueng syiek lôn, nyan peulampong. Nyan peulampong, peulampong nyang tapeureulèe lé geutanyoe untuk meunyemangat udép. Jadi, udép geutanyoe lam kubu peureuséh hai mak ureueng syiek lôn lagèe, yaitu ureueng karam lam laôt. Meunan cit, meunan cit lom. Peue ta lom? Neupeugah lé Saidina Abu Bakar, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureueng meuninggai jak tanom lam kubu, taseumanoe tapeukafan, taseumbayang, taba bak kubu tatanom, hana amal saleh. Seumbayang na hana ileumèe, kon amal saleh. Jak u haji na hana ileumèe, kon amal saleh. Puasa na hana ileumèe, kon amal saleh. Ka. Nyan peureuséh that lagèe ureueng langue laôt, hana pakèk peurahô mak meutuwah. Hana pakèk jalo, langue ngon jaroe soh. Jak bak laôt keudéh tanyoe meunyoe na bayu keudéh, u Meuraxa keudéh, laôt keudéh. Laôt Jomblang ataupun laôt Lhokseumawe. Treun julang ie meulangue, ho jak keudéh u Malaysia, ho jak keudéh u Sabang. Trok teungoh laôt, fayaghriqu gharqan, buhuk teunggelam. Meunan kheueh keuadaan manyèt lam kubu mak. Seukira jih neupeuleumah adeueb kubu lé Allah uroe nyoe. Mak neupeudeuh lagèe neupeudeuh bak binatang. Deuh binatang ikalon kiban adeueb kubu. Iteu'oh kiban adeueb kubu, geupeudeungoe lé Allah. Meunyoe seukira jih tanyoe geupeudeungoe dan geupeudeuh adeueb kubu, mak, tanyoe han tajak saho lé, aneuk han tapijak saho lé, bah lam ibadah, bah inan, hana keupeue harta. Keupeue? Karena ngeuri that mak, cukup ngeuri kubu mak. Hana ngon teuh mi, lé geutanom geugila-gila gak woe ureueng hana ngon teuh, meunyoe hana amal saleh. Maka jih mak peureulèe amal saleh dan peureulèe aneuk nyang saleh. Aneuk nyang tajok bak dayah uroe nyoe mak, nyang ngon ileumèe nyan mak meutuwah, jih jikirém doa keu geutanyoe. Nyoe peunteng mi, han lahé aneuk soleh meunyoe kon bak dayah mak. Han lahé aneuk soleh meunyoe kon bak didikan agama mak, bak pesantren mi. Ka, mi, meunyoe na aneuk soleh mak, i donya kon ka seunang teuh mi. Iwoe kadang-kadang buleuen puasa idong imum mak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mi. Hana meuneuk ie mata teuru mi. Ya Allah, aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn, ya Allah. Tapi hana takheun meunan, aneuk lôn lam meutada meusu deungon seumayang. Weueh demi. Beulaan aneuk droe, aneuk gob, idong imum mak keumun aneuk teuco teuh kadang-kadang. Terharu teuh mi, apalagi aneuk boh até teuh mak. Alheuh nyan kadang-kadang awai teupet mata geutanyoe mi. Peuteubiet manyèt lheueh geuteumanoe mak, lheueh geuteumanoe geupeukafan, peuteubiet u luwa mi. Peuduek bak binéh pintoe. Masyarakat meureutôh ka idong ipreh seumayang manyèt. Aneuk nyang dong imum mak. Aneuk nyang dong imum ayah. Nyoe aneuk, nyoe aneuk. Jirok ie mata baca doa. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha waghsilha bil ma'i wal thalji wal barad. Ie mata rôh aneuk mak mustajab doa mi. Ureueng jilikot meureutôh geuteurimong doa, beureukat aneuk geuteurimong doa lé Allah. Jeuet keu kafarah dosa mak. Manyèt mak watèe maté meutamah lhèe boh ileumèe mi. Nyang peurtama, ka tatu'oh kiban malek mawöt. Nyang keudua, ka tatu'oh kiban rasa sakét maté. Nyang keulhèe, ka tatupat teumpat teuh peue nuraka, peue syeuruga geubri lé Allah. Geupeuleumah nyan bak tanyoe mi meutuwah nyang beubahgia. Alheuh nyan tanyoe manyèt nyoe meunyoe gèt mak na amal saleh dan doa aneuk bunoe mak. Nyan lheueh geupeukafan lheueh bandum geuseumayang mi, peue tamarit nyang han deuh tadeungoe tanyoe ngon jén sagai. Peue takheun, "Hai hamba lôn, hai syedara lôn, ka baplueng laju lôn keudéh lam kubu. Ka baplueng laju bagah-bagah, ka baplueng, ka baplueng, ka baplueng." Deuh nikmat syeuruga deh mak neupeuleumah. Tanyoe hana deuh tangieng mak, bak ureueng ka maté deuh tangieng. Bagi ureueng-ureueng mak nyang berdosa, nyang berbuat maksiat, nyang doa aneuk pih tan sapeue han, geukheun bak ureueng ba, "Bèk ilèe kaba lôn, bèk ilèe kaba lôn, bèk ilèe kaba lôn." Eh mak, lubang neuraka deuh kubu mak. Nyoe kheueh nyang tapeureulèe watèe maté teungku. Meunyoe uroe nyoe i donya hana pèng, iputang pèng lé ngon siat. Uroe nyoe hana moto droe, tipèe moto gob, hana honda droe, tipèe honda gob. Lam kubu teungku, meunyoe hana amal saleh dan aneuk saleh, payah tarok ie mata darah talakèe beudôh lom keunoe donya bak Allah. Ya Rabbi, neupeuteungoh lôn ya Allah. Neupeuteungoh lôn ya Allah. Nyang beu-o meuseudeukah, nyang meuseudeukah. Nyang beu-o seumayang, nyang seumayang. Hana arti lé mak. Nyoe kheueh uroe nyoe mak. Na dayah teumpat mita ileumèe, meunyak mangat taudép bak nanggroe singoh. Alheuh nyan aneuk neujak jok bak dayah mi meutuwah, droeneuh glah tanggong jaweueb ngon Allah. Juga aneuk nyoe manfaat keu droeneuh akhirat singoh mi. Tiep-tiep saat. Lheueh seumayang aneuk saleh mak. Hana lé mak meutuwah hai baca Yasin, Kulhu ikheun meusiplôh gèt. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, neupeutrok pahala Kulhu lôn baca 10 gèt saat nyoe keu mak keu ayah lôn, ya Allah. Meunyoe gèt ayah lôn neutamah, meutamah gèt, ya Allah. Meunyoe hana gèt, ya Allah, neupinah adeueb, ya Allah. Kubu mak, mak tiep-tiep gèt, tiep-tiep saat bercahaya, bercahaya ngon Kulhu, bercahaya ngon sedekah, bercahaya deungon mak meutuwah deungon Yasin. Meunyoe aneuk saleh mak. Neupatéh hana lé patéh mi, uroe nyoe cukup meunyeusal tanyoe. Udép lam donya tanyoe bangai, peurumoh bangai, aneuk hana lé ileumèe agama. Óh watèe tanyoe meuninggai mi, bèk la'at ikirém doa keu geutanyoe mak, keudroe hana muphom mi. Nyoe cukup menyedihkan mi ayah nyang berbahagia. Bèk neuanggap remeh kubu mak. Lôn ulang ayah, bèk neuanggap remeh kubu. Hana ureueng nyang hana jak keu kubu mak. Hana ureueng nyang hana jak keu kubu. Hana ituri sari kubu nyan mi, aneuk-aneuk Nabi jeuet Fatimah teutap igrup lé bumoe lôn meutuwah. Oleh karena demikian syedara lôn, bèk sampai tanyoe tarok ie mata darah, seunang siat sagai donya, maté seungsara seulama-lamanya. Makanya sambil tanyoe mita donya, Bék tinggai-tinggai bak tanyoe mita ileumé agama Allah. Mi ayah nyang ulôn tuan muliakan. Karena pakon mi? Até tanyoe nyoe nyang maté nyoe mak, ubat hana laén, ileumé beuet. Dalam satu hadis Rasulullah menyatakan, "Alaikum bimujalasatil ulama'i wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal mayyitata bima'il matar." Lazimkan atas kamu duduk di majelis ulama. Pat mantong tanyoe na ulama abi seumeubeuet, tajak duek keunan. Tanyoe tuha, sabe-sabe tuha na beuet tuha. Aneuk muda, sabe-sabe muda na beuet muda. Aneuk dara, sabe-sabe dara nyang hana jak beuet. Leubeh-leubeh nyang ka teutap bak dayah nyang dikalon beuet sabe. Ka, wastima'i kalamil hukama, beuseuring tadeungoe tutoe-tutoe ulama mutakalimin nyang meungeutahui teuntang ilmu tauhid dan geuamalkan ilmu. Keupeue beuseuring taduek bak majelis ilmu ulama, beuseuring tadeungoe tutoe ulama? Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal mayyitata bima'il matar. Karena bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeudeb até maté nyoe ngon ilmu. Ai, nur hikmah, ai ilmin nafi'i. Lhèe boh ilmu tauhid, fikih, tasawuf. Kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Sebagaimana Allah menghidupkan bumi mati dengan air hujan. Bumoe ka khueng, tanoh ka crah, naleueng ka maté, bak kayèe ka maté, geupeudeb lom lé Allah Ta'ala ngon geupeutrön ie ujeuen. Sebagaimana Allah geupeudeb bumoe maté ngon ie ujeuen, meunan kheueh Allah neupeudeb até maté ngon ileumé. Meunyoe meunan ayah, mak-mak lôn mandum, tanyoe beuna tamita ileumé. Beuna beuet. Meunyoe hana beuet Teungku meutuah, bék jak lumpoe, hana ubat keu até geutanyoe. Karena ubat peuudeb mata hati maté, ileumé Teungku meutuah. Keujeuet mak meunyoe na aneuk-aneuk soleh mi. Leubeh-leubeh malam-malam Jumat, mak, malam mustajabah doa. Mi, ayah nyang ka meuninggai, mak nyang ka meuninggai, syedara-syedara nyang ka meuninggai, mak. Nyan siteuntang pintoe geuidin lé Allah Ta'ala bak malam Jumat jak preh mak meutuah keubajikan bak aneuk. Yasin nyang dikirém lé aneuk mak, seudeukah nyang dikirém lé aneuk, doa nyang dikirém lé aneuk mi meutuah. Beurbahagialah ureuëng-ureuëng chik nyang meuninggai na geukeubah aneuk soleh walaupun hana lé meusaboh mantong. Sungguh ceulaka ureuëng-ureuëng chik nyang geubri keuseumpatan lé Allah, hareuta na, aneuk na, keuseumpatan na, han geujak jok aneuk bak didikan agama, hingga meusaboh hana aneuk soleh. Nyoe mak, malapetaka nyang akan tanyoe rasakan watée tawoe bak Allah, hana soe bantu teumi meutuah nyang beurbahagia. Nyang keujeuet mak, neurôk ie mata neumeulakée doa bak Allah. Ya Rabbi ya Maulana.